Esta universidad no permite mascotas en los dormitorios. Si te atrapan, estás fuera. Pero este chico amaba demasiado a los gatos, así que adoptó uno de todos modos. Todos los días, su gato esperaba tranquilamente en su cama a que regresara. Cada vez que el profesor venía a inspeccionarlo, escondía al gato entre los peluches y, sorprendentemente, el gato actuaba tan bien que no parpadeaba ni respiraba. Básicamente, entraba en modo juguete por completo. La semana siguiente, colgó el gato entre sus peluches como decoración y el profesor todavía no notó nada. Y así, lo engañaron todas las veces. Soltero, tiempo.